sanai bai Ssnjana ni kok tui ani sale okara phanong khana ang kisa khaklayo sojese phanong thum naidi ang tini video kaisa nuk mani ti oro comment askai hamya nukha askai hamya nukha naidi borong ni nukhungole thei thang nglai tongu ha thia mungsasi baki askai kosto nglai tongu norok ba bahai ka oro rang hisa rang kiphili ridi tamu kok sabai ka norok tang gile norok hingke help khai nu mung simi bai help khai atiki tai waise kiphil na bagi sakana Rangsani takhok tei bukoksong norongno fuilano lamsoko kok awai TV habanongni faisingtui ang tongo norongni takhok arke deborma tini kisisa bukok Ssnjanani kok rongno tui tewaisa sebai sukrubui norok bai salainani bagui haina hai norongni bwsango faija piuka tabo social media o belai kheno viral ngui tongkha tei kok kasaui tongkha bukok Ssnjana no lukurok chuba laimani arang no back to back kiphili redi phirogui redi obono tabuk baksa lukorongni khawo wansuk laimani tei wansukmani bisingtui o kok no salai tonglaikha tauni bagui bukok Ssnjana no lukurok chuba laimani orang no tewaisa lukurok sanlaika tewaisa phirogui redi hini salaika tauni bagui orang chuba manoba tewaisa phirogui salaika boboni karonei lukurok boboni karonei tini sanlainani nangkha faidi main topic obono se sung swkang puila sung sawi mangrana nangnai lukurok tini bukok Ssnjana no chuba mani yapalaimani orang no sanlaimani main karon wngkha naidi rangsani takhok tei buksong bukok Ssnjana no sal kolokma din kolokma bosor kolokma sori hamya kalaijak hinui cancer bemar bai manjak hinui lukurok puila wa amsuk kahamke sawi maya ngui tongmani phiaba balokte lukurok thangte bini kokno sate social media o kwbang mano pungui thangka tamo bolokor khainani aro phanong thung tamo news saloknani aro phanong thung tamo haino Facebook thungui tongnai bini aro phanong thung bukok Ssnjana belai kheno sori hamya cancer bemar bai manjak hinui kwbang mano jotoni channel o jotoni omahai social media ono lukurok turuk nungnani sengkha tei khwnanani sengkha phiaba paithago lukurok kubuida erengda Ssnjanani nok nokongo thangui baksa thangui malaikha kubui no nugui phaikya bo sal kolok mano cancer bemar bai manjagui nogo rang puisa kwrui sori naijagui maya kahamke check up khaijagui maya belai no he kalaijak lukurok nugui baksaba khairokjakha baksaba bini bagui phaidi chuba layano bono yafa layano bini o sak hamya no hamnani bagui hini lukurok belai kheno khawo o wansumung tui naharka phiaba paithago sung kubui no nukha lukurokni samung tei lukurokni wansumung Ssnjana no chuba lainani khoksa khongni yafa lainani para thangui ha town rogo thangui bazar rogo thangui office rogo thangui lukurok basko kotor tui laiei bini bagui khoksa khongni rang thumlaika tei omo simiya kami amsaini joto burusik bura cherai khnai rokbo jefru lukurok basko tui thango bini bagui chubachu sano afru lukurok bo khoksa khongnoi je bwkha musung tui basko rang sorai laimani abo dadak sidakno sung social media ni bisingtui o mangpli rok nugui mankha phiaba oma haike lukurok subamani bisingtui oma haike lukurok laimani bisingtui borok lai thangnai salo Bangalore bukok Ssnjana no treatment khainani ni thangka phiaba sung arabo serai no bujiwi mankha arabo kahamke sep kaham malian bagui o Bangalore Shankara Cancer Hospital da tamhin ajaga o kahamke
narak jayani bagui borok tewaisa haino hai Mumbai Tata Cancer Hospital o thangka phiaba arobo bukuk Ssnjana no treatment khlai maliya tei kaisa hospital o se thangdi hinui sajaka phiaba paithago buma tei bufasong borok wasungmani bisingtui borok bukuk Ssnjana no nogo phirogui tobui phainani nangkha obono main tini lukurok o bukuk Ssnjana no rang salaimani o rang no kiphil ridi phirogui ridi samani main karon wngkha lukurok je wansukmani lukurok je khakamani o subasu rang bai no bukuk Ssnjana no kaham ke treatment khlaiui kaham ke check up khlaiui bini sak no kaham ke doctor kaham bai naijagui phaituk check up khaijagui phaituk hinui je lukurok khoksa khokni rang rimani hingkai obono tabu lukurok phirogui salaikya tamoni bagui check up kaham ke khayasani treatment khayasani bono doctor bai kaham ke naijasani asuk fatsa jora kisisa tongma bai no tini nogo phirogui tubui phainani nang phia o rang no tabu kiphili mari sinai o rang no kiphili mari sinai lukurok sanani chengkha phiaba tomung no Ssnjana no o lukurokni rang sumama bai no din kolokma je borok je sakham najaknani hinui thangtani o din kolokma khaino naitokha hingke o rang bai no bebak no naitokha hingke phiaba lukurok sangla kamo lukurok phirogui ridi hingla kamo lukurok baksa saino tongkhu hamya hingka hingke जों तेवसा donation thungbui roholainai तेवसा जों suba lainai phia tobo Ssnjana no jesa kaifano hamrinani nango Ssnjana no jesa kaifano जों kaham nungnani musungo phiaba lukurok omai kha तेवसा kha thon laijak wansuk laijak hamya o rang bai hamya hingke तेवसा rang thumnani bagui lukurok bebak no tiar tongo phiaba paithago bini ma tei babu song phatsake phaipaikha nukhungko ga oboni bagui no tini lukurok kha sajaka lukurok belekheno chajagya wngjakha tamoni bagui kaham ke check up khayawui kaham ke treatment khayawui din kolokma nawui theiphano theitung thangphano thangtung phiaba tamni bagui sori kaham ke najagui phaimania nogo kiphili phainan nang hingke o rang no kiphili ridi o rang no phirogui ridi ni lukurok sanalani chengkha obossi main rangsani takhoktai buksong tabu lukurok je rang phirogui salaimani lukurok tabu rang phirogui ridi salaimani hingke obono main obono bukuk Ssnjana no kahamung thung hamtung sori kaham ke naijak thung hnei lukurok je rang subamani a subama bai a sori naijak thaniwo lukurok gothok jakliya lukurok chajakliya naidi hini rang khoksa khonoi rimase tini nogo kaham ke sori kaham ke check up khariyawi tini nogo tui phayo hingke lukurok kha sajaka aboni bagui se tini rang तेवसा kiphili ridi तेवसा phirogui ridi ni lukurok tini sanainani chengo karon lukurok nayo o subasu rang bai no kaham ke hamui basathung kaham ke naithoke basathung kaham ke sori naijak thung lukurokni o yapharmani main wansumung hingkai obono lukurok o rang rimani main karon hingke obono o rang bai kaham ke naijak thung kaham ke sori naijak thung kaham ke check up khaijak thung operation khaina nangkha hingke khaijak thung lukurokni wansukmung lukurokni naimung hingke obono phiaba nung khoksa khokni man tongui lukurok yaphar tongui o rang bai nung kaham ke sori najagya kaham ke check up khaije wngkha hingke lukurok bo bwkha sanai lukurok bo wansumung phainai tei bobishyato haikabo thinango lukurok तेवसा subanani bagui lukurok khao musungya wngui phano thangui mano obono kaisa main sini bwskangni thinango kaisa problem tei kaisa kebomung asainani thangui tongmani hingke obono hingke asukno hambai rangsani takhoktai bukuksong tabuk Ssnjana no chuba laimani o rang no phirogui salaimani kiphili ridi salaimani hingke obono ang norokno
sawi khnarika hengke okok thaisa thainai sataniwo ani chaya suya sajakma tongkhang keba norok ano nakardi ang jotono no nakar sano